Республика Афизмат Хамсахантер Ливитебю, он Саллаху Блюин, Итенне Санга Юрах Челен Керсе, Юхеблютега, Республика Тагалице, Интернат Юрине Челер Геренан, спортивная площадка Галина Сигли, Келер Матриалка. А спецслужбы Министерства та СРС народного учителя Михаила Алексеева отнесугар Юхеблютега Республиканский лице интернатка спортивная была хакка тырен бербите. Бу спортивная была хакка на Юрах Кахата Санга Тулларгар Гемплан Гарайлы Бет Местетин Улары Паккалар, Оскола Кенгер Турдулар. Атын үлетін барытын бұл беге лицей интернет бет үлеттері физкультура ұшталлара, бейлері бары көмеленнер, бір бес қачыда ғоқ бұл сылыбыға оңырандар тұсвар күлеттін, тілгенін үлеттін барытын оңырандар бұл үлеға келдерділер. Лицей интернат 2-3 жылға ханға жәлі неғіттен өрнәтшілер 10-й көрілдер меселері соғыды. Арас қабанынақ күріқтегілері көк қонуғы ұтылары. Оның бұйыры қығытын тұстақ тілгі әдігер, өрнәтшілер әттінің қанырын жәбдегерділерге тұхайылы бұд анал бұлға қылымнан, саңы өрақ жылығыр бастығы күріқтегілерін 5-6-7-8 Это хенерхан. Мяч говорили, тебе это мандыкши бутохта, материала. До борда хайда хенкуа. Улустағы оғылыр комплексіне спартаке алырғыр қағызды сылларын бастық меселерін кемияқаты бербәкке, инники көңе сылдар ретсе интернат үйрнәтшілергер, үліға кейбір спартине бұл ақа инникетін өсірдік сеті еленелерігер төйі күз болуға. Евгений Тойтанов, Александр Адамов, Сақат Левинеті, Юхәбілі.